ngasi hiyangai kunga mathoi panba tang tara tha tara mathoi lising ani kunga manga ing ningthokaba numida sigi oiba rasiful miyam ta pijari mes rasi ful thajadaba mafamdagi kanaba phangani miyamga mari phattaba sel makhong panba akhang ahi tanadana warep loruidaba numini leisa pakhangi oina laibak leite thoni polam lei angouba sangom bris rasi ful 핑mana 사우나바 야바 레르바수 닝바 퉁바 센동 사우나 방가다바 마루마 빵나 야마 산비바 미콕 퉁바 야바 누미니 레샤 파캉이 오이나 닝자바 퉁가니 통니 볼람 레이지니 앙앙바 미툰 라시기 펄 학상 눅아이바 헨가니 낭삭바 헤가니 yeknaba leramlaba su nam thabangam kani adubu asa saururabadi naranda tainaba soide leisa pakhang yoine ikai khumnabi gani thoni polam lei angouba sangom karkara sigi phal haksang nungaiba pungning pena oijaba tanba yaba lei yeknaba nadi yengthi yenaba mitop thajaba amadi hidanaba yaurunu leisa pakhang yoine ningba mapa sagani thoni polam leinapu kismis singara sigi phal asa sauraga sading henba kaina banangani pairki lok singdi yamna lei ningan nadrabadi mi kok thongani miyamna su yagani leisa pakhangi oina mari phagat kani thoni polam lei angouba kanyara sigful lamma yambada sauna mai pakani matam mangalanu min ikai khumnabiba ningba mapa saba thabaki nungaiba pau tajabanu mini leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei angouba tularasi phal anau thoramda mai onsinba kanarani ayeda palleram labasu kokserani lai guru nadi naralda miyeng tai miyeng sangi leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angouba bresik rasi ki phal asumba khaktana mai pakpa purakani lengdaba lan tansinba nasana nai mateng loba kanagani miwa lorabadi ningba thungloi leisa pakhangi oina lange khandrabadi phagani thoni polam lei hiko dhanu rasigi phal nathak thombi wa tarabadi chauna kanagani lan hingat kani hanthaba loina ba asawbana mangoina rabadi kaina ba pamdaba nangani leisa pakhangi oina laibak leite thoni polam leisini angangba makara sigi phal ningba khwaidagi hena thungani imung manungi wadi mangba leiroidaba numini maruki matengna lan chauna tan sinba ngamgani leisa pakhangi oina nungsiba phangjagani thoni polam leihigo kumbara sigi phal ningba thungani anoba thoramda anoba saga loina na thabak pangba sing soidana mai pakani huran banadi kihalakani pangthaganu leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leihigo aroi boina minara sifal arapa chatpada huran badagi seksillo yengnabana mi paihanbe yai ingthau irang kokthong narabadi mangani anirak khanthau saphagani leisa pakhangi oina matam khajik ngaikho thoni polam lei angouba sango matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punakpu khurumjari